Gerimis dini hari itu bukan sekadar hujan. Ia adalah saksi dari runtuhnya sebuah keluarga yang selama puluhan tahun berdiri di atas kebohongan. Saat listrik padam dan jenazah Ibu Suharti terbujur kaku, hanya satu orang yang tetap tinggal di sisinya. Anya, menantu yang tak pernah dianggap. Namun malam itu, sebuah suara dari laci meja rias membuka rahasia besar. Seorang anak yang disembunyikan, hutang ratusan juta, dan warisan yang bisa menghancurkan segalanya. Di antara keserakahan, pengkhianatan, dan ancaman, Anya harus memilih. Tunduk pada kekuasaan atau memperjuangkan kebenaran yang bisa membakar seluruh nama besar keluarga Suharti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah ini terinspirasi berdasarkan kisah nyata. Nama, tempat dan karakter telah diubah demi menjaga privasi semua pihak. Segala bentuk kesamaan dan kejadian sebenarnya hanya kebetulan semata. Tonton sampai selesai karena sangat menguras emosi. Jangan lupa juga tekan tombol like dan subscribe. Baiklah, begini ceritanya. Gerimis yang tadinya hanya bisikan kini menderu menampar atap seng tua dengan irama keputusasaan. Pukul 2 dini hari. Angka di jam dinding digital yang mati total terasa seperti ironi. Kini hanya jarum jam kuno yang berdetak lambat di dalam kepalaku. Listrik padam total, membiarkan kegelapan pekat menelan setiap sudut ruangan, menyisakan hanya cahaya redup dari senter darurat yang kugenggam erat. Aku, Anya, menantu yang tidak pernah dihitung, berdiri di ruang tengah rumah besar yang berbau apak dan lavender. Tempat jenazah Ibu Suharti, ibu mertuaku, terbujur kaku di kamar tidurnya. Di luar angin melolong seolah ikut meratapi nasib wanita paruhbaya yang kini terbaring dingin itu. Tetapi bukan lolongan alam yang paling menyakitkan, melainkan keheningan di telepon genggamku. Sebuah smartphone flagship terbaru yang diberikan suamiku, Damar, sebagai hadiah ulang tahun yang sebetulnya lebih berfungsi sebagai simbol status daripada alat komunikasi. Aku telah menghubungi mereka semua, anak-anak kandung Ibu Suharti yang tersebar di balik kemewahan dan kesibukan. Setiap penolakan adalah pukulan, membuatku merasa semakin kecil dan tak berarti. Kemudian di tengah keheningan yang mencekam itu, sebuah suara muncul. Bukan jeritan gaib, bukan desahan angin. Ini adalah suara gesekan seperti kertas yang diseret di lantai kayu, diikuti rintihan samar. Sumbernya dari kamar tidur Ibu Suharti. Jantungku berdebar kencang, memukul-mukul rusukku seperti mencoba keluar. Logika berusaha melawan rasa takut. Mungkin hanya perabot yang bergeser karena angin, aku meyakinkan diri. Tapi rintihan itu begitu manusiawi, begitu penuh duka. Ini bukan suara dari alam baka, melainkan suara yang dipaksa tersembunyi. Aku berjalan perlahan. Senter yang kugenggam gemetar. Cahayanya menari-nari seperti kunang-kunang mabuk di dinding berlapis wallpaper usang. Aku ingat perkataan Damar seminggu lalu saat kami membahas hutang besar yang menghantui bisnis Rama. Ibu selalu menyimpan rahasia. Jangan pernah masuk ke laci meja riasnya. Itu bukan urusanmu. Larangan itu kini terasa seperti magnet yang menarikku. Kamar Ibu Suharti terasa lebih dingin. Bau lavender dan kamper terasa menusuk hidung. Jasadnya terbaring damai di tempat tidur besar ditutupi selimut tebal. Aku mengarahkan senter ke laci meja rias kuno. Gesekan kertas itu terdengar lagi. Lebih dekat, lebih nyata. Aku menarik napas panjang, memejamkan mata sejenak, dan menyentuh gagang pintu kamar almarhum ibu mertuaku. Kusentuh gagang pintu kamar almarhum ibu mertuaku dan kubuka, ternyata laci meja rias itu. Suara gesekan kertas itu mereda menjadi hening yang memekakan telinga. Seolah-olah sumber suara itu adalah rahasia yang kini telah terkuak. Aku membuka laci tersebut. Di dalamnya bukan emas batangan atau investasi yang dicari-cari anak-anaknya, melainkan sebuah map tebal berwarna coklat tua dan sebuah buku catatan bersampul beludru yang terlihat sangat usang. Aku meraih map itu. Di sampulnya ditulis dengan tulisan tangan Ibu Suharti yang ringkih terbaca, wasiat dan kebenaran. Saat aku membalikan map, mataku menangkap secari kertas yang jatuh dari dalamnya. Bukan surat wasiat. Itu adalah selembar foto lama yang buram. Menampilkan Ibu Suharti muda tersenyum paksa di samping seorang pria yang bukan ayah mertuaku, sambil menggendong seorang bayi. Di baliknya tertulis tanggal dan sebuah nama, Nira. Jantungku terasa melompat ke tenggorokan. Nira. Siapa Nira? Kami tidak pernah mendengar nama itu.
Selama ini kami tahu Ibu Suharti hanya memiliki 3 anak, Rama, Risa, dan Damar. Ketakutan akan hantu kini berganti dengan ketakutan akan kebenaran. Foto usang itu terasa panas di telapak tanganku, kontras dengan dinginnya udara dini hari yang menyelimuti kamar almarhumah. Nira. Nama itu berputar-putar di benakku. Sebuah anomali yang mengoyak narasi keluarga Suharti yang selama ini ku kenal. Ibu Suharti dan seorang pria asing. Wajahnya samar, namun senyumnya tulus memeluk bayi perempuan. Jelas ini adalah kepingan masa lalu yang sengaja disembunyikan dari anak-anak sahnya, Rama, Risa, dan Damar. Aku menutup laci meja rias dengan keheningan yang dipaksakan, hati-hati agar tidak menimbulkan suara yang bisa memecah kesunyian rumah. Meskipun hanya aku yang terjaga, naluriku berteriak bahwa dinding-dinding ini punya telinga, bahwa setiap sudut menyimpan memori yang siap menghakimi. Aku kembali ke ruang tengah di mana kegelapan terasa lebih bersahabat untuk merenung. Dengan hanya cahaya redup dari senter, aku membuka perlahan map tebal bertajuk Wasiat dan Kebenaran. Isi map itu jauh lebih kompleks daripada yang kubayangkan. Halaman pertama adalah surat wasiat resmi yang ditandatangani di hadapan notaris 6 bulan lalu, hanya sebulan setelah Ibu Suharti divonis mengidap penyakit kronis. Wasiat itu menyatakan bahwa aset warisan bernilai tinggi keluarga Suharti, termasuk 2 bidang properti mewah di pusat kota dan kepemilikan saham mayoritas dalam bisnis keluarga, dibagi menjadi 4 bagian yang sama. 4. Nama yang tertulis sebagai ahli waris keempat adalah Nira Saraswati. Duniaku serasa runtuh bukan karena persoalan harta, tetapi karena kebohongan yang telah dipertahankan selama puluhan tahun. Keluarga Damar hidup dalam kemakmuran yang dibungkus oleh ilusi moralitas dan kekompakan. Sementara di balik tirai ada seorang anak yang disembunyikan. Bayangkanlah beban emosional yang ditanggung Ibu Suharti. Menjalani hidup sebagai istri sah dengan 3 anak sambil menyimpan rahasia eksistensi anak keempat ini. Ini menjelaskan mengapa sorot matanya selalu dipenuhi kesedihan yang sulit definisikan. Mengapa ia sering termenung menatap hujan? Seolah ia sedang meratapi sesuatu yang hilang tak bisa kembali. Aku melanjutkan membaca. Selain wasiat, ada tumpukan buku tabungan, laporan keuangan, dan catatan pribadi Ibu Suharti. Dalam catatan pribadi itu, ia menulis dengan detail yang menyayat hati tentang bagaimana Rama, Risa, dan bahkan Damar secara perlahan menjauhinya seiring dengan meningkatnya status sosial dan kekayaan mereka. Anak-anakku hanya melihatku sebagai sumber dana, bukan sebagai ibu. Bunyi salah satu entry yang ditulis dengan tinta yang sedikit luntur. Mungkin karena air mata. Rama menuntut modal usaha untuk ekspansi bisnisnya, mengancam akan memutus komunikasi jika aku menolak. Risa terus meminta dana untuk mempertahankan gaya hidup kelas atas mereka. Sementara suaminya sendiri terperosok dalam kerugian besar karena salah perhitungan investasi saham. Dan Damar. Damar terlalu sibuk menjaga citra keluarganya, takut dicap sebagai anak yang tidak sukses di mata saudara-saudaranya. Hanya menantu yang mereka anggap miskin yang tulus mengulurkan tangannya tanpa menghitung untung rugi. Sebuah entry lain menarik perhatianku. Ditulis 6 bulan lalu. Tepat sebelum wasiat dibuat. Isinya tentang hutang besar yang menghantui Damar. Damar meminta sejumlah uang yang sangat besar, sejumlah 700 juta untuk menutupi kerugian pribadinya di pasar saham. Ia menggunakan nama perusahaan untuk mengambil pinjaman ilegal. Dan sekarang ban mulai melacaknya. Ia berjanji akan mengembalikan dan aku harus menggunakan tabungan emas yang kumiliki selama bertahun-tahun untuk menyelamatkannya. Aku tahu ini salah. Tapi aku tidak ingin melihat ia terpuruk. Aku ingin ia sadar harta tidak akan pernah menggantikan kejujuran. Aku berharap wasiat ini bisa menyadarkan mereka. Aku terkejut. Damar tidak pernah memberitahuku tentang investasi jangka panjang yang gagal itu, atau tentang penggunaan tabungan emas milik ibu. Selama ini ia hanya mengatakan bahwa ia sedang dalam masa sulit di kantor, dan aku diminta untuk tidak ikut campur dalam perputaran uang dalam bisnis keluarga. Ternyata dia berbohong. Ini bukan hanya masalah keluarga yang meninggalkannya saat meninggal. Ini adalah sarang kebohongan finansial, emosional, dan pengkhianatan yang berlapis-lapis. Pikiran Damar, Rama, dan Risa kembali menyeruak. Mereka semua menolak datang. Bukan hanya karena takut dan enggan, tetapi karena mereka sibuk menyembunyikan kebusukan mereka sendiri.
Mereka sibuk mengurus citra, fashion branded, dan gadget sebagai simbol status sosial. Sementara wanita yang melahirkan mereka merana dalam kesendirian. Rasa jijik dan kasihan bercampur aduk, menciptakan gelombang emosi yang membuatku ingin menangis kencang. Namun, suara hujan yang makin deras menenggelamkan semua desahanku. Tiba-tiba senter yang kugenggam mulai berkedip-kedip. Baterainya hampir habis. Dalam kegelapan yang makin pekat itu, aku melihat secarik surat terpisah yang diselipkan di halaman terakhir buku catatan. Ditujukan padaku, untuk menantuku yang paling tulus, Anya. Air mataku menetes, membasahi kata-kata awal surat itu. Tulisan Ibu Suharti terlihat sangat lemah. Seolah setiap huruf ditulis dengan sisa tenaga terakhirnya. Anya, jika kamu membaca surat ini, berarti kamu adalah satu-satunya yang ada di sisiku saat aku pergi. Aku tidak salah memilihmu, anak-anakku. Mereka tidak akan datang. Aku tahu itu. Mereka terlalu takut pada kebenaran yang kusimpan. Kebenaran tentang Nira dan tentang cara mereka memperlakukan. Aku sudah membayar semua hutang mereka. Rama mengambil pinjaman besar atas nama properti di Cisarua dan Risa menggunakan sebagian besar uangku untuk menutupi skandal suaminya. Mereka mengira aku tidak tahu, tapi aku mencatat semuanya. Aku mencatat setiap detail, setiap pengorbanan, dan setiap kepedihan. Aku meninggalkan bagianku, bagian yang paling bernilai bukan untuk memberimu kekayaan, tapi untuk memberimu alatnya. Alat untuk mengungkap kebenaran. Jangan takut. Mereka akan mencoba menghentikanmu. Mereka akan mencoba merobek wasiat itu. Tapi kamu harus kuat. Warisan sejati bukanlah properti atau saham naik turun, melainkan kebenaran yang telah lama hilang. Nira, dia adalah kuncinya. Temukan dia. Dia tidak tahu apa-apa tentang keluarga ini. Dia menjalani hidup yang sederhana dan damai, jauh dari racun harta. Aku ingin kamu yang menyampaikan kebenaran itu padanya, karena aku tidak sempat. Tugasmu, Anya, adalah memastikan keadilan. Aku mempercayaimu lebih dari anak-anakku sendiri. Aku telah menyembunyikan sesuatu yang sangat penting di balik bingkai foto di ruang tamu. Ambil itu. Itu adalah surat yang lebih rinci tentang Nira. Tuhan memberkatimu, anakku. Seketika seluruh tubuhku membeku. Surat itu terasa seperti sebuah perintah suci. Sebuah tanggung jawab yang begitu berat diletakkan di pundakku. Aku bukan lagi menantu miskin yang merawat jenazah. Aku adalah pemegang kunci sebuah drama keluarga yang rumit, penuh dengan konflik dalam pengelolaan perusahaan, kerugian besar finansial, dan pengkhianatan emosional. Aku bangkit, senter di tangan makin redup, memaksaku bergerak cepat. Ruang tamu. Bingkai foto. Di tengah kegelapan yang sesekali disambar kilat, aku menemukan bingkai foto keluarga yang besar, menampilkan Ibu Suharti, ayah mertua, Rama, Risa, dan Damar semuanya tersenyum palsu. Aku meraih bingkai itu dengan tangan gemetar, melepas penutup belakangnya. Tidak ada surat yang terselip. Hanya ada lapisan kardus tebal yang direkatkan dengan sangat kuat. Dengan kuku yang hampir patah, aku mencungkil sudut kardus itu. Di baliknya bukan surat, melainkan sebuah flash drive kecil yang terbungkus plastik kedap air dan selembar chip memori yang sangat tipis. Ibu Suharti tidak hanya meninggalkan surat, dia meninggalkan bukti digital. Ini adalah warisan dari wanita modern yang tahu bahwa kertas bisa dibakar. Tetapi data di dunia maya sulit dimusnahkan. Tepat saat aku memasukkan flash drive itu ke dalam sakuku, sebuah suara klakson mobil memecah kesunyian malam. Suara itu begitu keras, begitu mendesak. Suara mobil mewah, bukan mobil desa. Rama, ia datang bukan karena duka, melainkan karena panggilan naluri serakahnya. Ia pasti sudah mencium bau uang, bau modal usaha yang ia butuhkan untuk menutup lubang hutangnya, bau properti mewah yang ia incar. Aku bergegas kembali ke kamar Ibu Suharti, menyembunyikan map dan buku catatan itu di bawah bantal di tempat tidur almarhumah. Aku tahu jika Rama melihat dokumen-dokumen ini, ia akan menghancurkannya tanpa ragu. Wajahku pucat. Aku harus bertindak cepat menjadi menantu yang patuh dan bodoh, seperti yang selalu mereka duga. Pintu depan dibuka kasar. Cahaya lampu mobil menembus jendela. Disusul suara langkah kaki yang berat, penuh otoritas, dan basah kuyup. Anya, di mana Damar?
Kenapa kau biarkan rumah ini gelap gulita? Kenapa ibu dibiarkan sendirian seperti ini? Kau mau dituduh tidak becus? Hah? Suara Rama menggelegar penuh tuduhan. Ia membawa aura kemewahan yang basah, mengenakan jas mahal yang kuyup dan mengusap wajahnya yang terlihat lelah. Namun, matanya memancarkan ketajaman seorang pemburu. Di belakangnya berdiri seorang pria berjas yang memegang payung dan sebuah laptop mahal di tas kulit. Asistennya. Rama tidak datang untuk berduka. Ia datang untuk mengurus aset. Aku berbalik menghadap Rama menutupi rasa takutku dengan ketenangan palsu. Mas Rama, Damar sedang mengurus sesuatu di luar kota. Saya sudah menghubungi Anda. Saya menjaga ibu sejak kemarin. Listrik mati karena badai. Omong kosong. Balas Rama. Mendekatiku dengan langkah cepat. Badai kecil tidak akan mematikan jaringan di daerah ini. Itu pasti ulah orang-orang desa yang tidak becus mengelola infrastruktur. Berapa kali ibu bilang padaku untuk menjual rumah tua ini dan pindah ke smart home yang lebih modern. Tapi ia keras kepala. Ia berhenti menghela napas yang sama sekali tidak terdengar seperti napas duka. Matanya menyapu ruangan mencari sesuatu. Mana kuncinya? Kunci brankas ibu. Kunci brankas? Saya tidak tahu, Mas Rama. Jawabku setenang mungkin. Jangan bohong, Anya. Kau tinggal di sini. Kau yang paling dekat dengan ibu. Pasti ibu memberikannya padamu. Ibu menyimpan semua surat-surat berharga, investasi emas batangan, dan sertifikat properti di brankas itu. Cepat berikan. Tuntutan dalam suaranya begitu jelas, tanpa tedeng aling-aling. Tidak ada basa-basi, tidak ada pertanyaan tentang kondisi Ibu Suharti sebelum meninggal. Hanya harta. Saya benar-benar tidak tahu, Mas Rama. Selama ini ibu selalu mengurus semua urusan pribadinya sendiri. Saya hanya merawat kesehatannya, ujarku, mencoba menjaga kontak mata. Rama menyeringai sinis. Kau pikir aku percaya pada cerita rakyat murahanmu, Anya? Kau ini hanya menantu yang kebetulan beruntung mendapatkan Damar, dan kau pasti berpikir dengan menjaga ibu. Kau akan mendapatkan jatah lebih. Jangan mimpi. Seluruh harta ini adalah milik kami. Kau hanya akan mendapatkan sisanya jika kau patuh. Asisten Rama mulai menyalakan lampu senter dari smartphone flagshipnya yang lebih terang dan elegan, menyorot sudut-sudut ruangan dengan cermat. Rama kemudian menuju kamar Ibu Suharti. Tempat jenazah terbaring. Aku mengikutinya. Jantungku berdetak kencang. Berdoa agar dia tidak menemukan map yang kusembunyikan di bawah bantal. Di ambang pintu, Rama terdiam sejenak. Akhirnya ada sedikit jeda dalam keserakahannya. Ia memandang jasad ibunya yang tertutup selimut. Ibu, desisnya, tetapi bukan dengan nada sedih, melainkan frustrasi. Kenapa kau pergi sekarang? Aku baru saja akan menyelesaikan masalah saham naik turun perusahaan. Kau tahu aku butuh dukungan finansialmu. Kenapa harus sekarang? Itu bukan duka. Itu adalah penyesalan akan kehilangan sumber daya. Ia masuk dan mulai menggeledah. Lemari, bawah tempat tidur, laci, semuanya diacak-acak dengan kasar. Ia melemparkan beberapa pakaian lama Ibu Suharti ke lantai tanpa rasa hormat. Aku hanya bisa berdiri di pintu, menyaksikan penghinaan terakhir yang diberikan seorang anak kepada ibunya. Air mata kepedihan mulai menggenang di mataku. Saat ia mencapai meja rias, ia menarik laci-laci itu dengan cepat. Karena sudah kureparasi, laci itu tampak normal. Ia tidak menemukan apa-apa selain kosmetik tua dan pernak-pernik. Rasa legaku belum sempat terucap. Ketika pandangannya jatuh pada bantal yang sedikit menggembung, Rama maju, tangannya terulur ke bantal, sementara matanya yang tajam menatapku dengan penuh kecurigaan. Kau menyembunyikan sesuatu di sini, Anya, katanya. Suaranya rendah dan mengancam. Apa itu? Aku harus memutar otak cepat. Aku tidak bisa membiarkannya menemukan wasiat dan surat nira sekarang. Waktu belum tepat. Aku melangkah maju, pura-pura terkejut. Mas Rama, jangan itu bantal kesayangan ibu. Saya tidak tega memindahkannya, kataku, mencoba menarik perhatiannya dengan kebohongan yang lemah. Rama menyeringai mengejek. Ia mengambil bantal itu dengan paksa. Di bawahnya hanya tampak putih.
Ia melemparkan bantal itu ke lantai, lalu matanya menangkap sesuatu yang terlepas dan jatuh. Bukan map, melainkan sebuah kunci kecil berwarna perak yang sepertinya adalah kunci dari sebuah peti harta kecil yang biasa disimpan Ibu Suharti di balik tumpukan buku di ruang kerja. Kunci itu berputar-putar di lantai kayu yang usang. Wajah Rama langsung berubah dari ekspresi sinis menjadi ekspresi kemenangan yang menyeramkan. Ia berjongkok mengambil kunci itu seolah-olah itu adalah berlian paling mahal. "Kau lihat, Anya, kau pembohong yang buruk," katanya sambil tertawa kecil, tawa yang penuh kebencian. "Kunci ini kunci peti penyimpanan kecil ibu. Aku tahu ada sesuatu di sana. Aku akan mencarinya sekarang. Kau akan bertanggung jawab atas setiap detik penundaan ini." Ia berbalik, bergegas keluar dari kamar, diikuti oleh asistennya yang setia mencatat setiap perkataannya di laptop mahal tadi. Aku ambruk di ambang pintu. Napas tersengal-sengal. Meskipun dia menemukan kunci peti yang salah, fokusnya kini teralihkan dari wasiat yang kusembunyikan di bawah jenazah ibu. Aku selamat untuk sementara. Namun ketegangan itu tak kunjung hilang. Aku tahu saat Rama menemukan peti itu kosong, ia akan kembali dengan amarah yang lebih besar. Ia akan menggeledah setiap inci rumah ini. Aku harus bergerak cepat. Sebelum fajar menyingsing, tugasku kini lebih mendesak. Melindungi kebenaran dan mencari Nira, sang ahli waris keempat yang bisa menjadi kunci untuk menghancurkan dominasi keserakahan Rama dan Risa, serta menyelamatkan Damar dari kebohongan dan hutangnya sendiri. Di tengah hujan yang terus meratap, di samping jenazah Ibu Suharti yang dingin, aku, Anya, menantu miskin itu mengangkat sumpah dalam hati untuk menjalankan wasiat terakhir yang mematikan ini. Konflik utama telah muncul di permukaan, dan aku kini berada di pusat badai yang diciptakan oleh harta, rahasia, dan cinta yang terlambat. Aku berdiri meraih senter yang makin redup dan melangkah keluar dari kamar Ibu Suharti, siap menghadapi Rama dan segala tipu muslihat finansial yang ia sebarkan. Aku tidak lagi takut. Aku hanya merasakan tekad yang membara dipicu oleh kebaikan tulus seorang ibu mertua yang memilihku sebagai perpanjangan tangannya untuk menegakkan keadilan. Aku melangkah keluar dari rumah itu, meninggalkan drama keluarga yang kini terkurung di balik pintu kayu mahoni yang berat. Langit mulai memudar dari hitam pekat menjadi kelabu muram menjelang fajar. Gerimis dingin mencambuk wajahku, membersihkan sisa-sisa air mata dan rasa sakit akibat cengkeraman Rama. Di saku celanaku, flash drive kecil yang berisi semua rahasia dan kebenaran Ibu Suharti terasa seperti permata panas yang harus kujaga nyawanya. Aku adalah pelarian. Aku adalah seorang istri yang dikhianati dan seorang menantu yang kini menjadi musuh dalam selimut. Semua demi memenuhi amanat keadilan. Aku berjalan cepat tanpa tujuan pasti. Melewati jalanan desa yang berlumpur, pikiranku berkecamuk. Aku tidak punya uang tunai yang banyak. Hanya beberapa lembar uang di dompet dan kartu ATM yang pasti akan segera diblokir oleh Damar atau Rama. Aku tidak punya tempat tinggal. Rumah Ibu Suharti adalah satu-satunya tempat yang kumiliki sejak menikah dengan Damar. Kini aku hanya punya tekad yang membara dan kepercayaan seorang wanita yang sudah meninggal. Setelah berjalan sekitar setengah jam, aku menemukan sebuah warung kopi kecil yang sudah mulai buka. Lampunya yang remang-remang menawarkan sedikit kehangatan. Aku duduk di sudut, memesan teh panas dan mencoba merangkai strategi. Aku harus menemukan Nira. Aku mengeluarkan flash drive itu. Senjata utamaku. Aku butuh akses internet dan listrik. Aku mengeluarkan smartphone flagship milikku. Ponsel itu terasa seperti ironi. Sebuah simbol status yang kini kuperlukan untuk bertahan hidup. Aku harus mengunduh data wasiat, catatan, dan bukti-bukti lain sebelum mereka berhasil melacakku. Aku mengirimkan pesan singkat pada Kartika. "Ibu Nira, aku tahu ia adalah satu-satunya sekutuku saat ini. Bu Kartika, saya sudah keluar. Rama mengancam saya. Saya harus melindungi flash drive ini. Di mana saya bisa menemukan Nira? Saya butuh alamatnya." Aku menunggu dengan cemas, menghabiskan teh panas yang terasa seperti bara api. 5 menit kemudian, balasan dari Kartika masuk. "Anya, aku sudah menduga ini. Mereka serakah. Nira tinggal di kota seberang. Sekitar 3 jam perjalanan. Dia bekerja di sebuah toko buku kecil. Aku tidak akan mengirimkan alamat lengkapnya melalui ponsel, terlalu berisiko. Temui aku di stasiun kereta tua,
Pukul 6 pagi. Aku akan memberimu petunjuk dan sedikit modal untuk perjalananmu. Jangan sampai mereka melihatmu. Mereka sudah mulai mengutus orang untuk mencarimu. Ancaman itu nyata. Mereka tidak akan membiarkan kebenaran keluar, terutama setelah terungkapnya hutang besar dan kerugian Damar yang bisa merusak citra keluarga kelas menengah atas mereka. Mereka akan melakukan apapun untuk mempertahankan properti mewah dan bisnis keluarga mereka. Aku melihat jam tangan, pukul 4 pagi. Aku punya waktu 3 jam untuk mencapai stasiun kereta tua yang letaknya cukup jauh dari desa. Aku memutuskan untuk berjalan, menghindari jalan utama yang mungkin sudah dipantau oleh suruhan Rama. Dalam perjalanan, aku mulai memikirkan kembali kehidupanku dengan Damar. Betapa rapuhnya pernikahan kami, dibangun di atas kebohongan dan perbedaan status. Damar tidak mencintaiku. Ia mencintai kenyamanan dan gaya hidup kelas atas yang diberikan oleh keluarganya. Dia membutuhkan aku hanya sebagai perawat ibunya dan sebagai tameng dari konflik pembagian uang dengan saudara-saudaranya. Kesadaran itu menghadirkan pedih, namun juga kekuatan. Kebangkitan pertamaku adalah menerima kenyataan bahwa aku tidak lagi punya suami atau keluarga yang harus kubela. Aku kini hanya membela kebenaran. Saat berjalan menembus kabut pagi, smartphone di tanganku berdering. Panggilan dari Damar. Aku ragu sejenak tapi memutuskan untuk menjawab. Anya, kau di mana? Kembali sekarang. Kau tidak bisa lari membawa barang-barang ibu. Rama sudah menghubungi pengacara keluarga. Kau bisa dituduh mencuri dokumen berharga. Suara Damar terdengar panik dan menuntut. Bukan suara seorang suami yang khawatir. Kau pikir aku mencuri, Damar? Suaraku dingin dan tegas. Sangat berbeda dari Anya yang selalu tunduk. Aku hanya membawa kebenaran yang ibumu titipkan. Aku sudah melihat semua catatanmu, Damar. Kau berjanji akan mengembalikan 700 juta kepada ibu, dan kau membiarkan ibu menjual investasi emas batangan miliknya. Kau adalah seorang pembohong Damar, dan kau membiarkan kakakmu mengancam istrimu sendiri. Aku terpaksa, Anya. Saham naik turun sedang tidak menentu. Aku akan mengembalikan semuanya. Jangan lakukan ini. Kembalilah. Kita bisa bicara baik-baik. Kita bisa mendapat bagian, meskipun wasiat itu dipertanyakan. Kita bisa membuat kesepakatan dengan Rama dan Risa. Kita bisa mendapat 500 juta jika kau serahkan flash drive itu padaku. Damar menawarkan suap, mencoba membeliku dengan uang yang dulu sangat kuimpikan. Namun kini terasa menjijikan. Cukup Damar, aku tidak bisa dibeli. Ibu Suharti mengajarkanku bahwa ada yang lebih berharga daripada semua properti mewah dan uang yang kalian perebutkan. Itu adalah kehormatan. Aku akan pergi jauh. Jangan pernah mencoba mencariku atau aku akan pastikan seluruh skandal keluargamu terungkap di pengadilan. Aku menutup teleponnya sebelum ia sempat membalas dan mematikan smartphone itu sepenuhnya untuk mencegah pelacakan. Aku melempar ponsel itu ke semak-semak. Sebuah pengorbanan kecil, simbol perpisahan dengan kehidupan lamaku yang penuh kepalsuan. Saat aku tiba di stasiun kereta tua, matahari baru mulai terbit. Cahayanya yang samar memberikan secercah harapan. Kartika sudah menunggu di bangku kayu, tampak cemas. Anya, kau datang. Aku khawatir Rama akan mengirim orang untuk mencegatmu. Kartika segera menghampiriku. Dia sudah mencoba, Bu. Tapi saya sudah tidak takut lagi. Kartika tersenyum tulus. Ibu Suharti benar. Kamu kuat, Nak. Ini ambillah. Ia menyerahkan tas kecil. Isinya beberapa lembar uang tunai, sekitar 5 juta. Cukup untuk biaya perjalanan dan bertahan beberapa hari. Ini dari tabunganku dan ini. Kartika mengeluarkan selembar kertas lusuh. Itu adalah alamat sebuah toko buku di kota. Ini alamat Nira. Dan ini adalah kunci pengaman flash drive itu. Ibu Suharti tidak hanya meninggalkan data di sana, dia juga meninggalkan sebuah program enkripsi khusus. Hanya dengan kunci ini, kau bisa membukanya di laptop manapun tanpa perlu password. Ini penting, Anya. Di dalamnya ada detail pengelolaan keuangan keluarga dan pengakuan tentang modal usaha ayah kandung Nira, yang memiliki kaitan dengan bisnis keluarga Suharti. Pengakuan Kartika membuka simpul baru. Bisnis keluarga Suharti tidak sesederhana yang kubayangkan.
Ada kaitan masa lalu yang rumit yang melibatkan Nira. Terima kasih, Bu Kartika. Saya berjanji akan melindungi Nira. Aku tahu kau akan melakukannya. Sekarang pergilah. Kereta ke kota akan berangkat dalam 10 menit. Cepat. Semoga Tuhan melindungimu. Aku memeluk Kartika erat-erat, merasa mendapatkan kembali sedikit dukungan emosional yang hilang. Aku berlari menuju peron, merasakan adrenalin dan tekad membakar semangatku. Aku membeli tiket dengan uang yang diberikan Kartika. Saat duduk di kursi kereta yang reot, aku menatap keluar jendela. Aku telah meninggalkan kehancuran rumah tangga dan kekacauan finansial di belakangku. Aku kini berada di jalur yang tidak pasti, menjadi agen kebenaran yang dipercayakan oleh almarhumah. Aku membuka tas yang diberikan Kartika, mengeluarkan kunci pengaman enkripsi, dan mengamati liontin NS yang kubawa dari rumah Ibu Suharti. Aku harus mencari komputer yang aman. Begitu aku mencapai kota, aku akan menemukan Nira dan bersama-sama kami akan membongkar kebenaran yang akan menghancurkan Rama, Risa, dan mungkin juga Damar. Harapan baru telah muncul, tetapi jalan di depan terasa gelap dan penuh ancaman. Rama dan Risa pasti sudah menyusun rencana untuk menggagalkan wasiat itu. Kereta tua itu bergerak lambat. Setiap goncangan seolah mewakili detak jantungku yang dipenuhi ketidakpastian dan tekad. Setelah 3 jam perjalanan yang terasa seperti selamanya, aku tiba di kota. Sebuah labirin beton yang terasa asing dan menekan. Prioritas pertamaku adalah menemukan tempat aman untuk membuka flash drive dan menguraikan semua bukti yang ditinggalkan Ibu Suharti. Dengan sisa uang tunai yang diberikan Kartika, aku menyewa kamar kos kecil dan mencari warung internet yang sepi. Aku mencolokkan flash drive itu ke komputer usang di warung internet. Mengikuti instruksi Kartika, aku memasukkan kunci pengaman enkripsi, layar komputer berkedip, dan seketika itu juga ratusan file dokumen terbuka. Ini adalah momen kebenaran. Di sana bukan hanya salinan wasiat yang mencantumkan nama Nira, tetapi juga laporan pengelolaan keuangan keluarga yang sangat detail menunjukkan perputaran uang dalam bisnis selama 20 tahun terakhir. Ada juga salinan catatan bank dan bukti transfer yang menguatkan klaim Ibu Suharti tentang hutang besar Damar sebesar 700 juta dan penggunaan dana investasi emas batangan untuk menutupi kerugian besarnya di pasar saham naik turun. Namun yang paling mengejutkan adalah sebuah file yang terpisah berjudul Kebenaran Penuh. Aku membukanya dan napasku tercekat. Ibu Suharti menulis dengan detail yang menyayat hati tentang perselingkuhan ayah mertuaku dengan Kartika yang menghasilkan Nira. Ayah mertuaku yang selama ini dikenal sebagai pria terhormat dan pendiri bisnis keluarga yang sukses ternyata telah menghamili Kartika dan meninggalkannya. Ibu Suharti, untuk menyelamatkan reputasi keluarga dan mencegah ayah mertua kehilangan kendali atas aset warisan bernilai tinggi, memilih untuk merahasiakan kelahiran Nira dan merawatnya secara sembunyi-sembunyi. Membiayai hidup Nira dan Kartika dengan uang pribadinya. Pengakuan ini bukan hanya tentang warisan. Ini adalah kebohongan yang menjadi fondasi seluruh keluarga mereka. Rama, Risa, dan Damar adalah anak-anak dari perselingkuhan yang ditutupi oleh pengorbanan seorang ibu. Ini menjelaskan mengapa Ibu Suharti selalu menatapku dengan mata penuh kesedihan. Dia hidup dalam pernikahan yang hancur, dikelilingi oleh anak-anak yang hanya peduli pada properti mewah dan gaya hidup kelas, atas sambil menyembunyikan kebenaran pahit itu. Tiba-tiba suara dering keras mengagetkanku. Itu adalah panggilan video masuk ke komputer dari alamat email Damar. Wajah Rama muncul di layar, tampak marah dan terdesak. "Anya, kau pikir kau bisa bersembunyi? Kami tahu kau ada di kota. Pengacara kami sudah melacak alamat IPMU." Serunya, suaranya dipenuhi ancaman. Di belakangnya tampak Risa dan Handoko duduk di sebuah ruangan mewah yang terlihat seperti ruang kantor pengacara. "Aku tidak bersembunyi, Mas Rama. Aku sedang mengurus amanat ibu." Jawabku setenang mungkin meskipun tanganku gemetar. "Amanat omong kosong. Serahkan flash drive itu sekarang juga. Kami tahu kau sudah membukanya. Kau sudah melihat semua laporan finansial itu. Jika kau tidak menyerah, kami akan melaporkanmu atas pencurian aset perusahaan. Kau bisa dipenjara seumur hidup. Kami akan memastikan kau tidak akan pernah melihat Damar lagi." "Ancamanku lebih besar dari ancamanmu, Mas Rama." Balasku, menatap matanya tanpa gentar. "Aku tidak hanya punya salinan wasiat.
Aku punya semua bukti perselingkuhan ayah dan pengakuan ibu tentang Nira. Aku punya semua bukti hutang damar dan bagaimana ibu menyelamatkan kalian dengan investasi emas miliknya. Jika file ini kubocorkan ke media, seluruh bisnis keluarga kalian akan hancur. Reputasi kalian akan tercoreng selamanya. Tidak ada fashion branded atau acara sosial elit yang bisa menyelamatkan kalian. Rama terdiam. Wajahnya membeku. Ancaman itu telak menusuk titik kelemahan mereka. Citra dan kekuasaan. Kau tidak berani, Anya, desis Rama. Aku berani tapi aku tidak mau. Aku hanya ingin keadilan untuk Nira dan kehormatan untuk ibu. Aku akan mengirimkan salinan wasiat ke pengadilan besok pagi, dan aku akan mencari Nira sekarang. Aku akan menyerahkan warisan yang menjadi haknya. Hentikan pencarian kalian. Jika aku melihat salah satu dari kalian atau orang suruhan kalian mendekati Nira, seluruh file ini akan otomatis terkirim ke 10 media online terkemuka. Aku memasang wajah yang penuh tekad. Meskipun di dalam hatiku aku berdoa semoga gertakan ini berhasil. Aku segera menutup file itu, mengeluarkan flash drive, dan mematikan komputer. Perdebatan ini adalah konflik puncaknya. Aku telah menggunakan kebenaran sebagai senjata terkuat. Aku telah menantang mereka dan kini aku harus menemukan Nira sebelum mereka berhasil melacakku lagi. Aku bergegas keluar dari warung internet, menuju alamat toko buku yang diberikan Kartika. Ini adalah perlombaan melawan waktu. Toko buku itu kecil dan sederhana. Kontras sekali dengan properti mewah yang diperjuangkan Rama. Di balik meja kasir, seorang wanita muda dengan kacamata tampak sibuk merapikan buku. Wajahnya polos tanpa jejak keserakahan. Di lehernya tergantung kalung perak dengan liontin hati yang sangat familiar. Itu adalah liontin yang persis sama dengan yang kulihat di kotak kayu Ibu Suharti. Liontin dengan ukiran inisial NS. Nira Saraswati? Tanyaku. Mendekatinya dengan hati-hati. Ia mendongak. Matanya lebar karena terkejut. Ya, maaf. Anda siapa? Aku mengeluarkan liontin dari kotak kayu Ibu Suharti. Liontin yang sama. Saya Anya, istri Damar. Saya datang dari rumah Ibu Suharti. Mendengar nama Ibu Suharti, Nira tampak cemas. Ada apa, Ibu? Kartika bilang Ibu Suharti sakit. Air mataku kembali mengalir. Aku meletakkan tanganku di bahunya. Merasakan kehangatan dan kepolosan yang tidak pernah kutemukan pada anak-anak kandung Ibu Suharti. Ibu Suharti sudah meninggal, Nira. Dan dia meninggalkan sesuatu yang sangat penting untukmu. Sesuatu yang akan mengubah seluruh hidupmu. Nira histeris, ia memelukku, menangis sedih. Ia mencintai Ibu Suharti, itu jelas terlihat. Apa yang ibu tinggalkan? Tanyanya di sela tangisnya. Aku menatapnya dalam-dalam. Aku tahu begitu aku mengucapkan kata wasiat dan warisan, aku akan memaksanya masuk ke dalam kekacauan yang sedang kutinggalkan. Namun, ini adalah amanat. Ibumu, Ibu Suharti adalah ibu angkatmu Nira. Dan dia meninggalkanmu warisan yang sangat besar. Dia meninggalkanmu 1/4 dari seluruh aset keluarganya. Dia ingin kau mendapatkan keadilan yang selama ini ia sembunyikan. Nira menggeleng. Tidak percaya. Warisan? Saya tidak butuh itu. Saya hanya ingin Ibu Suharti kembali. Aku tahu, Nira. Tapi ibu ingin kau tahu kebenarannya. Kebenaran yang selama ini ditutupi oleh bisnis keluarga mereka yang besar. Kau adalah anak dari ayah kandung yang sama dengan Rama, Risa, dan Damar. Pengakuan itu menghantam Nira dengan keras. Ia terhuyung mundur. Matanya dipenuhi kejutan dan keterkejutan. Tiba-tiba pintu toko buku terbuka dengan keras. 3 pria berbadan besar masuk, mengenakan jas hitam dan memasang wajah mengancam. Mereka adalah suruhan Rama. Anya, kami tahu kau ada di sini. Serahkan flash drive itu dan ikut kami. Teriak salah satu dari mereka. Melangkah mendekat, 3 pria berjas hitam itu bergerak cepat. Langkah mereka yang berat menggetarkan lantai kayu toko buku tua itu. Nira berteriak, mundur kerak buku, matanya dipenuhi ketakutan. Aku tahu jika mereka berhasil merebut flash drive ini, semua pengorbanan Ibu Suharti dan perjuanganku akan sia-sia. Mereka akan menghapus semua bukti termasuk laporan pengelolaan keuangan keluarga, dan kebenaran penuh,
tentang perselingkuhan ayah Damar. Aku harus bertindak bukan hanya untuk diriku, tetapi untuk Nira. Keberanian yang kupinjam dari amanat Ibu Suharti membuatku berdiri tegak. Jangan mendekat, teriakku mengancam. Tanganku merogoh saku, mengeluarkan flash drive itu dan mengangkatnya tinggi-tinggi. Ini adalah salinan sah wasiat Ibu Suharti. Jika kalian menyentuhku atau Nira, aku sudah mengatur agar data ini terkirim otomatis ke pengacara dan media. Kalian akan bertanggung jawab atas kehancuran bisnis keluarga Rama. Ancaman itu membuat mereka terhenti sejenak, saling pandang. Mereka adalah suruhan, bukan otak di balik rencana. Mereka takut pada konsekuensi finansial dan hukum yang akan menimpa majikan mereka. Rama yang sangat protektif terhadap properti mewah dan saham naik turun perusahaannya. Serahkan Bu Anya. Rama hanya ingin bicara baik-baik. Kami tidak akan menyakitimu. Kata salah satu pria itu mencoba bernegosiasi. Bicara baik-baik dengan ancaman seperti ini. Aku tertawa sinis. Katakan pada Rama, aku sudah bertemu Nira dan wasiatnya sudah berada di tangan pengacara yang netral. Dia tidak bisa lagi mengancamku. Dia harus bersiap menghadapi kebenaran. Tepat pada saat itu, ponsel Nira yang tergeletak di meja kasir berdering. Nira yang sudah sedikit tenang meraihnya. Halo, Kartika. Ya, Bu. Mereka ada orang-orang Rama di sini. Nira berbicara dengan suara tercekat. Wajah Nira seketika berubah. Ia menatapku dengan mata membulat. Anya, Ibu Kartika bilang. Damar datang ke sana. Dia sedang mencari Ibu Kartika dan dia terlihat sangat kacau. Kabar itu mengejutkanku. Dama. Ia pasti sudah mengetahui bahwa aku menghubungi Kartika. Ia tidak mencari flash drive itu, melainkan mencari perlindungan moral. Dia bilang dia ingin minta maaf. Dia bilang dia menyerah. Dia sudah kehabisan modal. Bisik Nira padaku. Kehancuran moral dan finansial yang menimpa Damar akhirnya mencapai puncaknya. Ia, yang selama ini bersembunyi di balik gaya hidup kelas atas dan janji palsu, kini terpaksa menghadapi kenyataan bahwa hutang besar dan kebohongannya telah menghancurkan segalanya, termasuk pernikahannya. Aku menarik napas dalam-dalam. Inilah saatnya untuk membalikkan keadaan. Kalian dengar itu, kataku kepada para suruhan Rama. Salah satu pewaris sudah menyerah. Damar sudah mengakui kebenarannya pada Ibu Kartika. Rama tidak bisa lagi bertindak atas nama seluruh keluarga. Sekarang pergilah atau aku akan menghubungi polisi dan melaporkan kalian atas percobaan penculikan. Wajah para pria itu tampak ragu. Mereka melihat bahwa Damar yang merupakan saudara kandung dan sekutu Rama kini membelot. Situasi telah berbalik. Mereka saling bertukar isyarat dan dalam beberapa detik mereka memutuskan untuk mundur. Tanpa mengucapkan sepatah kata pun lagi, mereka berbalik dan keluar dari toko buku, meninggalkan kami berdua dalam keheningan yang dipenuhi ketegangan. Aku ambruk ke kursi di samping Nira. Jalan keluar telah muncul. Bukan karena aku menang melawan kekerasan, tetapi karena tekanan emosional yang kubangun berhasil meruntuhkan moral Damar. Nira yang sudah lebih tenang menatapku dengan mata penuh rasa terima kasih. Terima kasih, kau menyelamatkan saya. Saya tidak mengerti semua ini. Saya tidak pernah tahu kalau saya bagian dari keluarga itu. Saya hanya punya Ibu Kartika dan Ibu Suharti. Aku tahu, Nira. Aku memegang tangannya. Tapi Ibu Suharti ingin kau mendapatkan hakmu. Dia mencintaimu, Nira. Warisan ini adalah bukti cinta itu. Bukan sekadar uang. Aku mengeluarkan liontin hati yang sama dengan milik Nira dan menunjukkannya. Ibu Suharti meninggalkanku ini. Ini adalah simbol ikatan kalian. Air mata Nira kembali mengalir. Ia memegang liontin itu, menyentuh inisial NS di baliknya. Saya tidak peduli dengan properti atau bisnis. Saya hanya ingin tahu kenapa mereka begitu kejam. Mereka kejam karena mereka takut. Takut kehilangan. Rama takut kehilangan modal usaha dan kendali atas perusahaan. Risa takut kehilangan gaya hidup kelas atas dan fashion branded miliknya. Dan Damar? Aku terdiam menelan kepedihan. Damar takut kehilangan segalanya, termasuk aku. Kebenaran adalah senjata terkuat yang kau miliki, Nira. Aku kemudian menjelaskan padanya tentang flash drive itu,
dan kebenaran penuh tentang ayah kandungnya. Nira mendengarkan dengan penuh kesedihan, menyadari bahwa hidupnya adalah bagian dari drama yang lebih besar. Kita harus bertindak cepat, Nira. Kita akan menyerahkan flash drive ini ke pengadilan dan meminta perlindungan hukum dengan pengakuan Damar pada Ibu Kartika. Posisi kita sudah kuat. Rama dan Risa tidak akan bisa lagi menyangkalnya, ujarku. Menguatkan diri. Kami memutuskan untuk pergi ke kantor notaris terdekat untuk memverifikasi salinan digital wasiat itu. Dan dari sana kami akan mencari pengacara untuk mengajukan gugatan pembagian warisan berdasarkan wasiat baru yang ditinggalkan Ibu Suharti. Saat kami berjalan keluar dari toko buku, meninggalkan bayangan ancaman di belakang. Aku merasakan beban di pundakku sedikit terangkat. Aku telah menemukan Nira dan kami kini bersatu. Ini adalah awal dari resolusi emosional. Persekutuan antara dua wanita yang didorong oleh cinta tulus seorang ibu yang sudah tiada. Bersama Nira, aku mencari kantor notaris di pusat kota untuk memverifikasi salinan digital wasiat yang ada di flash drive. Nira, meskipun masih terguncang oleh kenyataan bahwa ia adalah anak kandung hasil perselingkuhan dan ahli waris atas properti mewah, menunjukkan ketenangan dan ketegasan yang tak terduga. Ia bukanlah wanita yang serakah. Ia hanya mencari kebenaran dan pengakuan atas cinta Ibu Suharti. Kami berhasil menemui seorang notaris senior yang kompeten. Setelah memindai dan memverifikasi file wasiat, laporan pengelolaan keuangan keluarga Ibu Suharti dan kebenaran penuh yang terkripsi, notaris itu mengangguk. Bukti-bukti yang ditinggalkan Ibu Suharti sangat kuat dan terperinci, termasuk detail tentang investasi emas batangan yang dijual dan transfer uang untuk menutupi hutang besar Damar. Kehati-hatian Ibu Suharti dalam menyimpan data ini, jauh dari jangkauan anak-anaknya menunjukkan bahwa ia sudah merencanakan momen ini dengan sangat matang. Dokumen-dokumen ini sah secara digital dan didukung oleh catatan ban yang lengkap, kata notaris itu. Dengan adanya saksi yaitu Ibu Kartika dan pengakuan tertulis Ibu Suharti tentang Nira sebagai anak angkatnya, wasiat baru ini sangat sulit untuk dibatalkan. Meskipun Rama telah merobek salinan kertasnya, kita hanya perlu mengajukan permohonan ke pengadilan. Dengan dukungan hukum, kami merasa lebih kuat. Kami kemudian menghubungi pengacara yang direkomendasikan oleh notaris untuk mengajukan gugatan pembagian warisan dan perlindungan hukum bagi Nira. Beberapa hari kemudian kami menerima kabar bahwa Rama dan Risa telah dihubungi secara resmi oleh pengadilan mengenai wasiat baru tersebut. Mereka terkejut dan marah. Rama yang takut akan hancurnya bisnis keluarga dan anjloknya saham naik turun jika skandal ini terungkap ke publik meminta pertemuan darurat. Pertemuan itu dilakukan di kantor pengacara kami. Suasana tegang menyelimuti ruangan. Rama, Risa, dan Handoko duduk di sisi meja yang berlawanan. Rama tampak kelelahan, cemas, dan tidak lagi memancarkan aura arogansi gaya hidup kelas atas yang dulu. Wajah Risa sembab. Menyadari bahwa aset warisan bernilai tinggi mereka kini terancam. Damar tidak hadir. Ia masih di desa merenungkan penyesalannya. Anya, Nira, Rama memulai, suaranya dipaksakan tenang. Kami bisa menyelesaikan ini secara kekeluargaan. Kami mengakui Nira adalah bagian dari keluarga kami. Kami akan memberinya sejumlah uang yang layak. Katakanlah 500 juta dan dia melepaskan semua haknya atas properti dan bisnis. Nira menatap Rama dengan tenang. Saya tidak tertarik dengan 500 juta Anda, Mas Rama. Dan saya tidak ingin menjadi bagian dari bisnis yang dibangun di atas kebohongan. Saya hanya ingin hak saya diakui sesuai amanat Ibu Suharti. Hak yang diakui itu adalah 25% dari seluruh aset. Itu akan melumpuhkan perusahaan, Nira, bentak Rama. Kembali ke nada ancamannya. Aku maju meletakkan flash drive di meja. Mas Rama, kami tidak ingin melumpuhkan bisnis keluarga kalian. Nira hanya ingin keadilan dan pengakuan seperti yang Ibu Suharti inginkan. Tapi kami juga punya semua bukti hutang besar Damar dan kerugian yang kalian ciptakan sendiri. Jika ini dibawa ke persidangan terbuka, skandal keluarga akan terungkap dan perusahaan kalian akan benar-benar hancur. Rama memejamkan mata, menyadari bahwa ia terjebak. Ia tahu aku tidak berbohong. Setelah negosiasi yang panjang dan alot, solusi akhirnya ditemukan. Nira setuju untuk mengambil bagiannya dalam bentuk aset tunai, dan satu bidang properti yang tidak terikat langsung dengan bisnis keluarga. Sebagai imbalannya,
ia akan menandatangani perjanjian untuk tidak pernah mengungkap kebenaran penuh tentang perselingkuhan ayah Damar ke publik, demi melindungi nama baik almarhum ayah mereka dan Ibu Suharti. Rama dan Risa setuju. Mereka bahkan setuju untuk membayar kembali 700 juta kepada Nira sebagai pengembalian investasi emas yang Ibu Suharti gunakan untuk menutupi hutang Damar. Penyelesaian telah dicapai. Simpul konflik terurai bukan dengan kemenangan total, tetapi dengan kompromi yang didasari oleh kebutuhan untuk menjaga kehormatan mendiang Ibu Suharti. Setelah penandatanganan dokumen damai, Risa mendekatiku. Wajahnya tampak tulus. "Anya, aku minta maaf. Aku tahu kami memperlakukanmu dengan buruk. Kami dibutakan oleh uang dan status. Ibu selalu benar tentangmu. Kau yang paling tulus." Air mata Risa mengalir. Aku mengangguk. "Aku hanya melakukan apa yang benar, Risa. Ibu Suharti ingin kalian semua belajar bahwa ada yang lebih penting dari harta." Damar datang malam itu. Ia menunggu di luar kantor notaris. Ia tampak kurus, matanya merah, dan ia tidak lagi mengenakan pakaian mewah. Ia tampak seperti Damar yang kukenal dulu sebelum hutang dan ambisi merusaknya. "Anya," panggilnya pelan. "Aku sudah menyerahkan flash drive itu ke notaris. Bagianmu sudah diamankan," kataku tanpa emosi. Ia mengangguk menundukkan kepala. "Aku tahu aku tidak datang untuk itu. Aku datang untuk meminta maaf. Aku telah menjadi suami yang buruk, anak yang egois, dan pengecut. Aku membiarkanmu berjuang sendirian. Maafmu tidak bisa mengubah kenyataan, Damar." Jawabku, pedih. "Aku sudah mengajukan gugatan cerai. Aku butuh ruang untuk diriku sendiri. Aku tidak bisa lagi hidup di tengah kebohongan dan ketakutan finansial. Pengelolaan keuangan keluarga kita sudah hancur. Aku ingin memulai hidup baru." Damar tidak membantah. Ia hanya menerima. Ia memelukku erat. Pelukan terakhir yang terasa dingin dan penuh penyesalan. "Aku akan selalu mencintaimu, Anya. Jika suatu hari nanti kau bisa memaafkanku, aku akan menunggumu." Aku melepaskan pelukannya. Resolusi emosional telah lengkap. Nira mendapat keadilan. Rama dan Risa dipaksa mengakui kebenaran. Dan aku mendapatkan kebebasan dari pernikahan yang penuh kepalsuan. Beberapa minggu kemudian aku mengunjungi makam Ibu Suharti bersama Nira dan Kartika. Suasana tenang dan damai. Ibu Suharti dimakamkan dengan layak dengan kehadiran anak-anak kandung dan anak angkatnya. Nira menggunakan sebagian dari warisan itu untuk membeli dan merenovasi toko bukunya. Ia hidup sederhana namun damai dan bahagia. Ia memberiku bagian kecil dari uang itu yang kugunakan untuk kembali ke profesiku sebagai guru kali ini di kota. Saat berdiri di samping makam Ibu Suharti, aku menyadari kematiannya bukanlah akhir melainkan pembersih. Ia telah menggunakan kepergiannya untuk memaksa anak-anaknya menghadapi dosa-dosa mereka dan untuk membebaskan aku, menantu miskin yang ia sayangi, dari jerat gaya hidup kelas atas yang penuh tipu daya. Aku tersenyum pada Nira. Kami berdua kini memiliki ikatan yang kuat. Ikatan yang dibangun di atas kebenaran, bukan darah atau harta. Masa depan mungkin tidak pasti. Tetapi aku memiliki kedamaian dan kehormatan yang tidak pernah bisa dibeli oleh semua properti mewah Rama sekalipun.